Ngasih duit aja, suruh ngerjain tower. Dapat juga nih duit dari Bang Rohman. Pak, saya Pak, tadinya. Mana? Nah, awas Pak, terajang leungeun. Ah, lupain 1.100 sama Cing Roman. Dapat apaan? Kebangetan pelit Cing Roman. Nah, Cing Rohman noh, mau gua tagih janjinya kerja. Nah, ini gaji lu tadi tuh yang bersihin toren di sono nih, gua kasih nih. Buset, 200 perak nih Cing. Saya bener-bener kebangetan pelit Cing. Nah, Buset, lu mau kagak? Iya mau. Bener-bener Cing Rohman kebangetan pelitnya. Kebangetan pelit Cing Roman duit 1.100 pakai apaan? Nah, Cing Acong noh, mau dikasih unjuk kah? Dikasih duit 200 perak. Ngapain Cing? Ngemegang gue. Ini ngapain? Gua diupain 1.100 sama Cing Roman. Kebangetan pelit. Sama, gua juga dikasih duit 200 perak sama Cing Rohman. Bener-bener kebangetan pelit. Nih, gambar juga, gambar Merpati. Acong, kita cari Cing Rohman. Bener-bener kebangetan pelit tuh. Wah, oke lah. Cing Rohman noh, kita minta duit tambahin. Nah, iya benar. Aduh, Nah, kenapa, Ded? Cing, tambahin lah. Masa 200 perak, Cing? Nah, emang lu maunya seapa, Ded? Lah itu juga kebagusan banget lu gua kasih 200 perak. Sama sama Cing Acong juga nu gua kasih no 1.100. Emang kurang apa lu gua kasih? Cing, tambahin apa? Masa gua dikasih duit 1.100? Nggak takut apa sama kumis gua? Lu merasa kagak cukup gua kasih itu 1.100, Cing? Ya kelewatan pelit banget, cukup. Cing, masya Allah, Cing. Lu udah kebagusan gua kasih 1.100 daripada si Dedi gua kasih 200 perak. Lu terima kagak, Ded? Nggak nerima, nggak cukup, Cing. Lah, Bener-bener ya, kebangetan pelit. Masya Allah. Lu lagi kan tadi cuman gue suruh naik doang. Kenapa lu pakai masuk-masuk ke dalam toren? Oh, lu tega banget, Cing. Pakai nyiram-nyiram lagi. Ya ilah, kalau lu ngomong tambahin, entar gue tambahin. Kan lu udah kebagusan banget dikasihnya 1.100. Ya tambahin. 1.100 cukup kudu kagak. Ya tapi caranya jangan gitu. Si Dedi tahu, lu nerima kagak gue kasih segitu? Bikin Ya, gua nggak nerima, nggak emosi cukup, Cing. aja. Duit 200 perak. Ya, Bener-bener Masya Allah. kebangetan pelitnya. Jadi, mah elah. Udah dah kalau gitu dah. Tuh gue cariin dulu. Kredit baju, kredit baju, kredit baju. Pada kemana nih orang ya? Satu pun kagak ada. Aduh, udah ke sono, udah ke sini, kagak ada orang satu pun. Aduh, kemana lagi nih? Cobalah kita ke sono, barangkali ada orang. Lah, udah customer itu. Kayaknya sih kayak Bang Nafsin itu. Keren amat stilan itu. Mau kemana dia itu lagi duduk? Samperin lah. Kali dia minat mau beli baju gua kali lah. Bang Nafsin. Ridho. Kemana aja, Bang? Ada nih, ada. Aduh. Ente ngapain tuh bawa koper? Ini, Bang, penawarin dagangan, Bang. Oh, di sini duduk dulu dah, biar enak ngobrolnya. Emang ente nggak kerja, Wan? Ini, Bang, ini lah baru selesai baru keliling. Ini keliling apaan ini dibawa-bawa ini koper? Biasa, Bang. Saya kan sekarang udah jadi tukang kredit, Bang. Kredit apaan ini? Baju, Abang mau lihat? Boleh kita lihat dulu dah. Barangkali Abang minat ya? Ya lihat dulu. Abang silakan, Bang ya. Ini, Bang, bajunya, Bang. Barangkali Abang minat, Bang. Buset, baju apaan ini, Wan? Begini, Wan. Nih, Bang, nih, Bang. Kayaknya cocok nih buat Abang nih. Coba dah, Bang. Kayaknya bagus juga ini, Wan. Iya, Celana, Wan. barang mahal kok. Kayaknya impor ini ya. Iya, pasti tuh mah, Bang. Ayo nih, Wan. Eh, Bang, saya terima, Bang ya. Iya, Wan. Deal nih, Bang ya. Iya, Wan. Udah Abang cek kan barangnya? Udah, Wan. Loh, Apa-apaan ini, Wan, ente, Wan? Lah, aku gimana, Bang, bisa bolong gitu, Bang? Lah, ini sobek ini gimana ini? Lah kan abang tadi udah milih ini barangnya. Ya, tapi kita namanya kalau begini mah nggak ngerti nih. Lah nggak bisa lah, Bang, kan ya, Abang barang udah Abang terima, duit Abang udah kasih ke saya, Bang. Karena sobek ente jual ke aneh Ya kan gimana abang minta udah barang milih barang ini, Bang. Nggak gimana nih, Nggak Bang? usah gitu, Bang. Masa kalau sobek dikasih Kan abang aneh udah beli begini? barang ini. Aneh, udah bagus Udah, ini. udah abang udah cek, Nggak udah bisa, bagus. pokoknya duit aneh balikin. Nggak bisa lah, Bang, nggak bisa, Wah, nggak nggak bisa. bisa ini Nggak bisa, pokoknya. Bang, nggak bisa. Bang. Pokoknya gua nggak Nggak bisa, Bang, nggak bisa, Bang, nggak Aneh bisa. nggak ngerti, Bang. Saya udah beli. Nggak bisa, Bang. Gitu dong, Bang, nggak bisa gitu, Bang. Wah, Bang, ini, nggak gua mau bisa, Bang. balikin duit gua. Nggak bisa, Bang. Nggak bisa, Bang. Syukurin lu, Bang, syukurin lu, Bang. Lu. Orang barang udah dibeli, minta dipulangin duitnya. Listrik gua habis, laki gua belum beliin ini, ya Allah. Waduh, Mama. Mama, mama, ini bedak habis ini, beliin bedak lah. Ya, yang kemarin Papa kasih udah menghabis apa? Ya ini lihat apa nih? Tuh, tuh, listrik tuh habis tuh. Nih, kalau nggak percaya nih, bang ini, habis tuh, habis banget ini. Ma, yang itu yang ada dulu pakai duitnya. Duit yang dulu mana? Orang udah nggak ada. Lah yang kemarin Bapak kasih kemana, Mama? Simpennya? Lah kemarin suruh beli daging, ya habis duitnya. Ya ampun, dikasih sedikit kurang, banyak kurang. Hah, serba salah mulu sih. Lah, si bapak mah bener-bener dah. Nggak percaya banget bini bagaimana mau cantik kalau begini mah. Ya, bener-bener dah laki gue pelitnya, kebangetan dah. Gue pengen cakep juga susah banget. Gue pengen punya bulu mata itu kan tuh, yang anti badai. Susah banget gue mau minta masangin nih di sini nih, di mata gue biar cantik gitu kayak artis-artis yang gimana gitu. Ya, Rohman, Rohman dah, bener-bener dah. Gue kalau begini, itu kan gue kudu ngeridit. Pak, Bapak pengen gimana, Pak? Aku ini lagi libur. Astagfirullahaladzim. Lu dandannya begitu amat toh? Aku pengen dimandiin. Oh, ya ampun. Lu muka lu jadi anjing begini. Anak band mah bukan begitu, lu nggak pantes jadi anak. Masa lu pengen ngeband lagi? Mau ngebandnya kemana? Ntar nggak usah. Pak, sebelum Bapak pergi, Bapak bagi duit dulu deh. Kamu buat apa? Bakal ngeband nih, ngeband. Allahu Akbar. Nih, Kagak cukup ini mah, Pak. lah kamu nggak usah banyak-banyak. Situ cukup buat ngeband kamu. Nggak cukup, Pak. Udah, cukupin aja. Cukup nggak cukup? Bapak mau berangkat. Nagih kontrakan dulu. Tuh, Bapak pengen kemana tuh? Bapak mau nagih kontrakan, no, sama Bang Ridwan. Udah, tambahin duitnya. Kagak ada. Masa segini doang? Ini mah Kagak ada. kurang. Udah itu buat kamu cukup udah segitu. Emang Bapak kebangetan pelit banget, emang pelit, pelit emang. Aduh, panas ini cuaca ini. Ini gara-gara si Sobri nih. Mau ngomong ngeband dibagi duit kagak nerimain malah 100 perak. Aduh, gua mau nagih kontrakan dulu ah, beriduan gua nih ah. Aduh. Kayaknya aman nih, nggak ada Bang Rohman nih. Soalnya gua takut ditagih lagi masalah kontrakan. Masalahnya yang bulan kemarin aja belum dibayar. Ya apalagi sekarang. Waduh, bisa repot kalau ketemu Bang Rohman nih. Dasar juragan kontrakan pelit. Nah, mau kemana lu Ridwan lu? Wah, enak-enak kan lu ngumpet-ngumpet dari mana lu nyari-nyari lu? Waduh, gua kagak ngerti. Yang bulan kemarin sama bulan sekarang double lu bayar sama gua lu. Maaf Bang, saya belum punya duit. Gua nggak percaya lu kagak punya duit. Bener Bang. Pokoknya gua nggak mau tahu. Nah, nih apa isinya di koper nih? Ah, Abang pengen tahu aja. Ya, gua mau tahu. Pokoknya cepatan. Lu buka nih apa koper isinya nih. Ya kepo amat sih Bang. Gua harus tahu. Pokoknya lu bayar. Bulan yang kemarin sama bulan sekarang lu harus lunasin. Iya Bang, bentar bayar saya masuk dulu ya. Pokoknya gua Ya, tungguin ambil sekarang. dulu, saya ambil Apa, dulu. Cepet coba lu ambil duit. Lama amat sih ngambil duit segitu aja. Hei, Ridwan. Sabar Bang, kenapa nggak sabar Waduh, lu amat? mah kelewatan bener. Gimana nih urusannya nih? Lu mau bayar kan ke bulan yang kemarin sama bulan sekarang? Ya nanti dibayar Bang, nanti. Pokoknya mana duitnya, mana duitnya? Ini, Mana Bang, duitnya? ini. Saya bayar separuh dulu, Bang ya. Ya Allahu Akbar. Lu bulan kemarin aja lu belum lunasin. Kan Nah, sekarang udah mau aduh. Kan saya bilang, Bang, saya belum punya duit. Ah, lu mah kelewatan banget dah. Udah dah kalau gitu dah. Gua mau pergi dulu dah. Ya udah, Bang, saya pergi dah, Bang lah. Jauh-jauh lah. Mau ngasih aja kagak mau mulu. Bang, Gimana Bang, sih? duit cuma Kalau ditagih ngasih, jangan pakai kagak ngasih. Uang kemarin aja kagak mau ngasih. Aduh, padahal itu duit buat bayar cicilan motor. Tapi kenapa Bang Rohman dulu yang datang ya? Aduh, pusing dah kepala gue dah. Aduh. Daripada pusing, mendingan ngeteh dah. Aduh, apaan tuh? Wah, dicekik ini makanya nih. Dompet siapa ya? Ya, ini mah rezeki ini mah. Ada yang lihat nggak ya? Ah, lumayan lah. Aduh, lumayan rezeki ini. Aduh, nah, kayak kenal ini duit. Kayak duit gua yang gua kasih ke Bang Rohman ini. Jangan-jangan dompet Bang Rohman. Oh iya. Sebelum Bang Rohman tahu nih, gua balikin dulu dompetnya ah. Duitnya gua kantongin, kan lumayan balikin lagi duitnya. Be, Apa sih, lo? minta duit apa, Be? Buat apa lu duit? Buat beli make up, Be. Gila, lu udah cakep begitu masih pakai beli make up aja. Ya, kan habis, Be. Lah kagak ada buat apa duitnya. Lah, dasar Babe, Dah bawa dulu. duitnya. Lah udah, Min. Lah, dompet gua mana, lo? Ya, Ah, pura-pura. ya, lu bener ini babanya. Babe gua. Lah, dompet bapak kemana tuh? Pura-pura. Ya, aduh, kehilangan ini Ah, dompet babe. Cepetan, Be. Aku Aduh, mau lagi lu beli. kita beli apa lagi? Aduh. Apa dasar kebangetan pelit. Aduh, punya anak tidur mulu ya. Mana genteng rumah bocor ini? Wih, bangun wih. Ah, babe, gangguin aja tidur ah. Oh, no menyelesaikan orang Bang Rohman. Ya, yang lain be, ah, tidur enak nanti be. Gua dandanin genteng pada bocor ono. Mana hujan mulu ini? Aduh, wih. Ayo bangun dulu, ayo menyelesaikan Ah, dulu. mau be, ah, mau tidur lagi be. Ah, enak banget Aduh, tidur punya be. anak malas gua makan doyan. Minjem steger aja kagak mau sama Bang Rohman. Udah dah, kita minjem dah. Ah, babe orang masih ngantuk minjem steak lagi mau baru rumah suruh. Ah, males kita sama babe nih ah. Tidur aja mending tidur ah. Assalamualaikum, Bang. Mau minjem steger, Bang. Apa steker? Iya. Buat apa lu? Oh, no, genteng rumah saya bocor. Kagak ada. Udah gua bilang aja kagak ada. Genteng pada bocor. Hah, udah kagak ada, kagak ada. Bener-bener punya abang ya. Mau minjem tangga aja kagak boleh. Dasar kebangetan pelit. Nah, ini dia nih. Sebelum gue pulangin dompet, gua kerjain nih Bang Rohman nih biar tahu nih. Biar gua terus gua kasih kata-kata buat dia. Makanya Bang, jadi orang tuh jangan suka kayak begitu Bang. Rasain nih Bang. Karena lah. Tetep dulu gua kerjain biar dia tahu rasa. Nah, beres. Siap. Kerjain lah. Kan barang mana? Gua rasain kerjain lo. Ah, apa sama ini gua? Duit segitu-gitunya, pakai hilang lagi. Aduh. Ah, si Ridwan kagak ikhlas kali ya buat tagih dompet gua. Aduh, kemana ini? Aduh. Ah, hilang duit gua. Aduh. Kagak ada, hilang lah. Aduh. Siapa lagi tuh di luar? Aduh, nggak tahu gua habis kehilangan apa. Dompet gua hilang. Kagak tinggal. Kenapa dulu? Aduh, gua teriak dulu ya. Aduh. sih yang ngerjain gue ya? Aduh, kagak tahu gue kehilangan apa. Aduh, tega. Cengeng amat. Lagi segitu, hilang dompet saya nangis. Kenapa sih? Aduh. Nah, itu pun dompet gua. Ah, nggak ada yang baik aja nih mulangin dompet gua. Bener-bener kelewatan dah. Dompet gua nih. Lah, bener. Aduh, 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 aduh. Dompet gua susah dicari. Ah, gua bingung dah. Nah, rasa itu makanya jangan suka nagih-nagih kontrakan. Tahu dibilang nggak punya duit, masih aja ditagih. Makanya tuh benjol tuh jidat tuh. Aduh, lu ngapa susah gue cari? Aduh. Duh, Bang Roman nyamperin tuh. Kalau ketahuan bisa berabe nih. Mendingan kabur ah. Kan dompet gua nih. Bener-bener nih, kayaknya ada yang ngerjain nih. Bener nih, gue cari nih. Di mana sumbernya nih? Waduh. Nah ini nih, wah bener kelewatan. Ada yang ngerjain kagak seneng sama gua. Aduh, kalau begini caranya. Aduh, bener-bener dah. Ah, gua mau lihat dulu, gua mau periksa dulu. Nih, apa ada kagak isinya dompet gua masih semuanya nih. Aduh, bener-bener. Pakai cara begini mulangin. Aduh, gua mau lihat dulu nih. Pakai dikerjain lagi. Bener kelewatan nih. Aduh, gua lihat dulu isi dompet gua. Aduh, duit tagihan gua sama si Ridwan. Habis gua tinggal 100. Bener-bener yang boleh dibayarin sama si Ridwan mana tadi kontrakan? Nih, apa ini tulisan ini? Makanya bang, jadi orang jangan kebangetan pelit. Hahaha. Aduh, gua kena dikerjain, aduh. Aduh.